Ok François, on va partir dans un truc un peu engagé là, non? Ouais. On a l'ABS, DVA, puis on va mettre un peu de distance pour pas se faire coffrer à deux. Ouais, je suis d'accord. On va prendre de la distance de sécurité. Mais si on se fait coffrer à deux là, qu'est-ce qui se passe? Ouais, on est dans la merde. On est dans la merde. Bon, vas-y, je vais te montrer un truc. Sors Outdoor Safe. Ouais. Ok, donc là voilà, tu vois, là maintenant tu as un truc, ça s'appelle le mode alerte direct. Donc en fait, on va l'enclencher là. On va l'enclencher dans 2 secondes. Et donc, si on a un souci, si genre on part tous les deux dans une avalanche, et bah tu dis alerte, alerte, alerte. Et là, tout de suite, l'alerte, elle va partir. Et au moins, on sera sûr qu'il y a quelqu'un qui vient nous chercher.